Haimena je tingchu ma i, zai kelum, mai baikeu zi 6, tingkum 2024, takmai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam Bagori Range, Kaziranga National Park merei ge hênam kaurui ramme je hega nîm zuame mina hangmedaime je nzenai kam mai ge nîm de lei ze kacheu de lei. Zai ai mina hangmedaime je Joint Operation Assam Police menai Forest Department officialsme ne tewbe ne nîm lei ze sa lei. Zaine Assam Guwahati ge tetibe rimai tingmuî ge mpeumi mina hangkat je gari ne ketau chan di de lei ze kacheu de lei. Pe zi ze Saibuddin Ahmed, zai pa ze Santipur area ge bam ku lei ze sa lei. Zai chige chai dibe peu Ahmed ze mata bam gene pe kime wang kakedaibe hi gene gari ne pechu ketau bi de lei ze kacheu de lei. Pechu gari ne ketau beibe luage pe bam gene chai di lei ze sa lei. Zai pe kibaume ne numaibe za pechu ze deichat ra hangge ze, deichat kau ra hangge numai lei chipau ziegene investigation lu ra hangge demand tew de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Goalpara ge National Investigation Agency, NIA me ne mina hangsena Assam kau ze Jaish-e-Mohammed financing case ge kakzaume je nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Dimapur gene Kohima tatbe gari mpuiki National Highway 29 tingtie ge Kohima Municipal Council, KMC me bau gu kera kahababe ramme kai kanduibe bam Old KMC dumping site ge hemei meikeu ze gari mpuiki mei ne mei nsian di ze gari dibe ramme tenrui chilak ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene naka Dimapur gene Kohima Imphal tatbe gari dibe ramme tenrui chilak di ze hereu sang ze naka sichu zupza zaine kuzama ge gari kedi dibe ramme chang riagum ze ntau di ze la lei ze kacheu de lei. Zai gari kedi dibe ramme ze chang riagum ze mpuiki tew nam ze ntau dibe ziegene gari kecheibe ramme ze du te hereu sang ze la lei ze sa lei. Zaine tetibe rimai hegi gene chu ze nchat ka 96 lungge Patkai Chate nggeuki gu kaha ze tat ka ra hangge gari kedi dibe ramme ze pei mak de lei ze kacheu de lei. Kohima, Imphal, Dimapur zaine Chumoukedima tat ka rabe ze, zai naka gari kedi kedibe chipaube gari mpuiki ge tat ka ra hangge pei mak ze nam ze kamtuabe ze kamdua ze bam gu de lei ze kacheu de lei. Tingtie gum ze gari mpuiki isang ze normal gene tenrui dai chi le ra hangge mpuiki ze tew nchi dai mak tane. Zaine North East State Manipur ge Manipur Police sipaime benai village operativeme ne Tamenglong District ge tew ze kamneube meru kateleube poppy kiak nursery tew gai beibe 10 acres riagumbe tew kansia de lei ze kacheu lei. Hero lu ze operation tewbe tetibe chitkeu zi 27 gene hebaikeu zi 3 lungge tew de lei ze kacheu de lei. Kelong Patu Kelo benai Kadi 4 Kelo Tamei Police Station longria lungge. Zai village operative menai Manipur Police sipaime ne tew ze kamneube meru kateleube poppy kiak nursery tew gai beibe 10 acres riagum ze tew kansia bro ge ze 4 to 5 acres ze Kelong Patu Kelo ge tew kansia lei ze acheu, zaine 5 to 6 acres ze Kadi 4 Kelo ge lei ze kacheu de lei. Zai chige chau ne aipau kiak ze nursery tew gai meibe ze pelam chi ma lei ze kacheu de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne pe gu X ge rau gai ze sau ra ma lei ze kacheu de lei. State ge aipau poppy plantation tewbe benai tew ze kamneube meru drugs tew ngga kam mak tane. Zaine North East State Assam ge miba ne kepei ze nta kahelitbe Inter Village Volleyball Tournament Assam, Manipur zaine Nagaland gene nta neime leine zaine nta chime leine wang ra hangge pebam anui ne kutei ze bambe kaukum ngkie ze lo playground ge wang rabe anui suage naka keu October hebaikeu hezie 10 mai dezaine ngkie ze lo Youth Clubme bau ne lat kai gu lei ze kacheu de lei. Zaine chige nta ra hangge wang ra hangge kaningme leine zaine wang neime leine chi ra hangge kanangbe kantabe ge duipatbe railangbe hetu hi winner ge kecharangkâng 30,000 benai trophy pei gu lei ze acheu, pakenabe runner ge kecharangkâng 15,000 benai trophy pei gu lei ze acheu, kantabe ge nta chilangme, kepei chilangme best spikerme hangge kecharangkâng 2,000 pei gu lei ze acheu de lei. Zai entry fees za 999 runne lei ze kacheu lei. Zai aige general information ze kantabe match ze knockout system ne tei gu lei ze acheu de lei. Player ze 6 plus 4 extra, pelane hang 10. Zaine point system ne tei gu chige TT point 25 benai best of three. Zaine referee ze gu decision za final decision gu lei. Zai nta ra hangge wang neime leine aipau peirei details chi disi ra hangge helak neime leine hangge â phone number ze du peisi gai ze la lei. Kiakeu gai ra hangge 9101189541 benai 87878 66168 aipaube phone number ge nangnui details chî disri hangge kanangme leine ha helak dau dui lei kacheube ze du ranglia gai de lei. Zaine kat ge chige nta ra hangge wangbe ge ze heching hedui zaine zei rabe bam ze organizerme nai kelome ne ning tinggeu gai gu lei ze acheu kagene nta ra hangge wangbe ge ze ketew sak za â mi ne pung lu ze wang ra lei, ketew sak pung mak ze wangme leine hangge ze du kelo ge mâ pemi pei ze zuabe bam grocery gu store ze du ngau gu lei ze du rangchang gai ze la lei. Aigume nta ramme ge ze anui Zeliangrongme du ran kai ra de lei. Mi ramme aigume nta rabe ge nta tat tibe chai sui ze kantabe helitbe ramme leine ge anui haimena participate ze du tewwak kai ra de lei. Anui Zeme ram gene let kai beibe chai sui ze. Zaine North East State Manipur ge nemai lut ge hezie kechum medai ne tingrui ndu hang dibe ziegene Sekmai Nggeuki hedui ntu hang ze hedui nai ze neka hedui hening zaine kazai kedeibe ditbe ta 200 hectares peirei hedui nai tat te lei ze kacheu lei. Wabagai Thenggel Leikhai Badam Khong Mamang Kakching District ge zai Sekmai Nggeuki hedui ntu hang dibe ze mi hingbe danger level ge la de lei ze kacheu de lei. Sekmai Nggeuki gene hedui ntu hang ze hedui nai patbe gene deitau dibe bam ramme ze Wabagai Terak Urak, Wabagai Mairembam zaine Kerak Awang Laukhon ge du deitau ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Pune gu court heturambe ki gene Congress gu MP zaine Lok Sabha ge opposition gu leader peu Rahul Gandhi ze wangrabe hebaikeu zie 23 lungge heturambe ki ge wang ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Pe peireige criminal gu defamation case Vinayak Damodar Savarkar ne kai beibe lam gene. Zaine Indiaram gu External Affairs Minister peu S Jaishankar ne rangchi chak kai dai ze Pakistan kedei Islamabad ge wangrabe SCO gu summit meeting bam ra hangge tatbe ge Indiame nai Pakistanme lam ge Pakistanme je nguampau mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine Maharashtra State ge Ahmednagar District zi Ahilyanagar acheu ze ntak kai ra hangge rau herei gaibe ze tew nchi gai nde lei ze tat tibe rimai ge state gu Minister Radhakrishna Vikhe Patil ne sa lei. Zaine state gu cabinet gene Ahmednagar District zi Ahilyanagar acheu ze ntak kai ra hangge henai kum tingkum 2024 kezingkeu zie 13 mai ge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge mpuimi ramme lungtimi ta de lei zai tingmuî ge tat ru ra hangge du i ta de lei, ziemmename ne sia ra hangge siapat di ze government gu hingdi ze du peu ta di de lei. Gujarat Vadodara City kacheube bam ge mpuimi heleume kahenabe kau ze mina hangna ne pe pampeu rahangpeu du kei lu ze kedui bei de lei ze kacheu de lei. Zai penai ze tingmuî nchat 11 hige scooty gari poine ne kahengibe bam gene helat wang kakdai lei ze kacheu de lei. Penai kime kagene mina hang mengeume bike gari poine gene wang ze penai ze tew ntau de lei, tew nsau lu ze mina hangchum â chigene tat ti kagene mina hangna ne mina hangkat pe pampeu rahangpeu ze kei lu ze chi mpuimi heleume kahena kau ze kedui bei lei ze kacheu de lei. Naka ting ge Indiaram ge ziemmename ne sia ra hangge siapat tibe ziegene mpuimi ramme lungtimi ta de lei, zai hela state bam kecham cham ge anui Zeliangrongme bam ramme mpuimi ramme ze du tingmuî hige teki ru ra hangge i ta de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Zeliangrong.